Það kann með ykkur dæmi 189. Það sem að vinna eins með líkur á gölluðum spilateiningi. Og hérna fáum við allar mögulegar niðurstöður á teiningnum og líkurnar á baku hverju eina niðurstöður er fyrir neðan. Og við sjáum að þær eru ekki allar eins. En spurt er í A, sem líkurnar á, að fáum einn eða tvo upp á spilateiningnum. Það sem við verðum að spyrja að fá einn eða tvo. Og líkurnar á baku það eru þessar hérna tvær. Þannig að við myndum þá gera svona. Leggjum bara saman niðurstöðuna fyrir að fá einn eða tvo. Og sama er síðan gert í hinum liðunum. Hérna verða að spyrjum líkurnar að fá þrjá, fjóra, fimm eða sex. Sem sagt þessa. Og þessa, sem við verðum að spyrja þetta, og hér fáum við svarið við því. Það var þetta eins, og svo ég sé, líkur þar að fá 1, 3 eða 5. Það er það ég aftur og. Og aftur leggjum við saman líkurnar á því sem við verðum að spyrja 1 plus 3 plus 5. Þá komið síðasta svari hér. Ágætt að venja að sjá að svari prósentum með tveimur aukastöfum. Það er þó engin skylda. En þessu dæmi er þá lokið.